joto chini media rokno, chini media kiching rokno paiphlaiya hambai. Chini May 4 tarik 2026, chwng press meet o phaimani kaisa karon tongo, kaisa vision twi chwng phaimani. Chwng oro chini oro phai manjak phaikha 18 Takarjala ni chini borom gwnang block president, chini sir Bijesh, tei khoroksa phai manjak phaikha chini oro district YTF ni chini borom gwnang sir Biswanath, tei tongo chini yango yasing yagra joto chini YTF ni barja manjak rok. Hwnkhe chwng press meet o phaimani chini kaisa no karon, chwng tamoni bagwi phaikha chwngno abo chini sai khna rwnai chini 12 Takarjala ni block president chini borom gwnang sir Bijesh. Media person rokno, chwng nongno tini emergency ma ringma hinkhe, chini oro miya kaisa incident thangkha, chini 12 Takarjala ni chini leader rokno, khoroksa chini Jampuijala VC ni chairman, borom gwnang Ranjit, tai amo hai kheno chini joto oroni leader rokno ui case rwkha. Police proshasonno hinkhe case rinai, nogo nogo thangwi nai, oko uthukya police rok. Amo haini bagwi chwng tini nongno ringmani, chini khwna 12 ghonta pura office tai gari gura, school bebakno bondo tongnai, only acceptable ambulance tai fire service amorok simi wngnai. Hinkhe chwng omono koinai chini joto area ni takhuk tai bukhuk chwngno khwna chwng jotono phung aisiri simi no, chini 12ta ni simi no, chini o 12 ghonta bondo chengjaknai. Bo bo thaio khe bondo khlaijaknai na Tripura haste gwnangwi da? Chini je 12 Takarjala constituency je chini Jampuijala sub division under o, omo ni bisingo no chengjaknai, mane khaijaknai chini bondo. Tabuk jora saida mankha, tamoni bagwi police rok bai naitokjak kha nogo nogo thangwi? Chwng omole saimaya borok haino miya chini bijay misil tongmani, bongni chap tamjana ereng ereng bongni party office bokhokjago hinwi nai, sabo bo themrok ba rogo bokhokha amno twino chini kom se kom 15-20 joni moto hai borokni nogo thangwi borok twi kha chini sikla rokno, chini je leaders rokno, je tongnai block committee ni ba chini central ni leader rokno nok nok thai rwtukha, kintu khoroksa no khe romwi tlangkha chini Jampuijala VC ni chairman Ranjit Debbarma romwi tlangkha borok. Borokno je romjakmani, abo hwnkha khe FIR khaijakmani yagulo da romjakmani kwlaikha? Kunu FIR phuru kwrwi pho borok bahai khe rom tlangkha, amo chwng police proshasonno saimanai. Amoni bagwi no chwng khwnano o protest khainai 12 ghonta bondo. Jodi khana omo bai chini kuno chini omono phiyokya hwnkhe chwng taibo kotor bo thanai. Khwna kai bwswk jaga o picketing khaijaknai? Chini picketing khaijaknai pura SDM office, tai BDO office, tai yango Takarjala Rampara hati khaijaknai, tai joto lama chini je Jampuijala sub division o je hapmani joto buprano amo bondo khaijaknai. Tabuk swk jora je romwi twlangjak hinwi khoroksa khwnamani, aboni yagulo tei khorok bwswk rokni nogo obo hai khe naimwthang bodol rok bai naitokjakmani koktwma? Miya horo kom se kom aat noi jononi nogo thangkha, kintu borok kisa side car wngma bagwi khulokya wngwi borok romtwi phaimaliya, amo hai bagwi no ukukha, hinkhe taibo chwng sana kwlai o jaga o. Norok naidi, police proshasonno borok ekchetia he khai tongo. Thanai 10 tarigo amoni swkang koi, chini oro o party office no, Jampuijala party office o chini guli kokjakha. Kintu bo guli nangwi nai hospitalize wngkha. Guli mankha, kintu tabuk poito borok omono arrest khai manya. Kintu bono kisisa sabo bo borok ba bo party office bokhokha. Kintu omono twi borok Tipra Mothano blame khainai romwi tongo. Kintu omo bom hai dhoroner police proshasonno nai tongkha, omo amono chwng, amoni bagwino chwng khwna bondo khainai tongo. Tai omo jodi omono jodi borok aswk bai jodi ya thaiya hwnkhe chini taibo choba kotor wngnai chwng. Aborok to khwna 12 ghonta ni bagwi chwng bondo khai tongo. Omo to chwng to naio. Amono chwng am bagwi nongno ringwi ma saklai kha, advance saklai rwkha chwng, am bagwi khwna hothat chaya tini ekdin chwng saklai rwkha. O tong kosong ruk ruk o school rok ukurok ta phaiteng hwnwi chwng amo advance ma saklai nongno ringwi nai. Press media rokno. Thaising salangkha chini oroni president, chini 18 Takarjala Jampuijala ni YTF ni president je saya kwlangmani kok. Chwng abo tabukni simi ya, chini oro je proshasonno cholwi tongnai rok, ek chatia hai khe chwng samung khaijagwi tongo. Tamni hwnmale chini oro thaising bo saka, party office o bwskango silai kokjagwi silai guli mankha. Omo poito romjakya borok khe. Tarpor 10 tarigo, 10 tarigo chini paithak jonosabha khaimani jorao, o election campaign. Aphuru haino SP ni bwskango, SDPO ni bwskango yago silai twinai, kogwi nai, chini SP ni Sago se guli nangkha kwbangma. Abo haino point o borok romwi karwi borok tabuk khoroksa phano romjakya kho. Hwnkhe chini Mothani miya Bijoy misil wngkha. A Bijoy misil wngma jorao nai naidi. Chwng saimaya sabo bo thangwi tamo khairikya. Ereng ereng tabuk chini leader rokno, chini kuchungni leader wngthung, chini joto party ni kormi rokno ereng ereng case swnamwi borok nokbrum nokbrum thunani chanani kosto khainai naitugwi tongo borokno. Hwnkhe aboni bagwino obo hai je tongmung rokno, je tongmung sitra rokno norwi dati norya hwnkha hwnkhe chwng khwna 12 ghonta phungni 6ta ni simi chini o 18 Takarjala Jampuijala ni constituency je tongmani abono chwng off khainai, bondo dabuknai. Tarpor absuk bai phano borok gosina naiya kho, wngya kho hwnkha hwnkhe chwng sara Tripura o chobano je o samungno chwng chengwi thangnai, sara Tripura bon khainani bagwi chwng baidota wngwi thangnai. Oboswkno hambai.